Las velas titilaban ante mí. Sus delicadas llamas danzaban en la tenue luz de la cámara. Las observaba como si su calor me reconfortara, pero solo me recordaban lo que había perdido. El suave resplandor del fuego era una cruel ironía. Su belleza iluminaba la oscuridad que me había absorbido por completo. Una vez fui la mujer que habría estado en el centro de la corte, aquella de la que susurraban con reverencia. Ahora no era más que una sombra, exiliada en los confines del mundo, abandonada a presenciar cómo la coronaba. La mujer que me lo había robado todo. Podía oír el lejano sonido de la música que se filtraba a través de los muros de piedra, resonando por los pasillos del palacio. Una celebración. Su celebración. La corte pronto vitoreará. Sus voces se elevarán al unísono cuando él la tome en matrimonio, cuando ella se convierta en su reina. Y yo no era más que un fantasma en el fondo, olvidada, abandonada. Me habían dejado de lado por el trono, por el poder, por algo que nunca había comprendido del todo. Su voz resonó en mi mente, las últimas palabras que me había dicho antes de darme la espalda para siempre. No eres tú, es el deber. Nunca lo entenderás. Sus palabras me habían atravesado como una daga, e incluso ahora me perseguían. Una vez fui su elección. Me había besado con promesas de eternidad, pero eso fue antes de que el peso de la corona lo cambiara todo. Miré fijamente el fuego, con el corazón apesadumbrado. Me habían exiliado a este remoto rincón del mundo, lejos del palacio que una vez fue mi hogar. La gente que había conocido, la vida que había soñado, se desvanecían con cada día que pasaba. Su matrimonio con ella fue una traición para la que nunca me preparé. Una traición que me quemó el alma, pero estaba aprendiendo a sobrevivir, incluso mientras las llamas de mi pasado amenazaban con consumirme. Las llamas crepitaban, sus suaves susurros se elevaban como si también ellas lamentaran la pérdida de lo que pudo haber sido. Había encendido las velas en el exilio, como si ese pequeño acto de desafío pudiera mantenerme atada a algo que ya no podía comprender. Pero la realidad era que ya no estaba atada al palacio, ya no estaba atada a él. El hombre que una vez me juró amor, ahora estaba con ella. La mujer que le daría herederos y tomaría el trono. Las llamas de las velas volvieron a parpadear, y lo imaginé allí de pie, en el corazón del palacio, colocándole la corona. Sus dedos, antes tan tiernos al trazar las líneas de mi rostro, ahora descansaban sobre los de ella. Él la había elegido, y mientras yo permanecía allí sentada, en el silencio de mi exilio, el peso de mi nombre ardía en las sombras. Era un nombre que una vez significó algo. Mi linaje, mi legado, había sido lo que me unía a esa vida, al trono, a él. Pero ahora era un susurro olvidado, arrastrado por los vientos de su ambición. Y yo, ¿qué era ahora? Un nombre sin lugar, una corona sin reina. Cerré los ojos, apretando las manos a los lados de la cabeza como si pudiera ahuyentar las imágenes de mi mente. La imagen de él con ella, la imagen de la corona siendo colocada en su cabeza, la imagen de su futuro compartido. Eran como dagas, cada una más afilada que la anterior, cada una clavándose más en la herida ya abierta. No tenía más opción que sobrevivir. Las llamas de mi pasado se extinguían, dejando solo las cenizas de lo que una vez fue. Pero sobreviviría. Reconstruiría desde las ruinas, aunque eso significara hacerlo sola. Él la había elegido, pero no dejaría que esa decisión me definiera. Forjaría un nuevo camino desde el silencio que me había dejado, incluso si ese camino me alejara de todo lo que alguna vez había conocido. El fuego volvió a parpadear, y por un breve instante me permití sentir su calor.
El palacio ya no era mío, el futuro ya no era mío, pero aún tenía este momento, este silencio, este pequeño destello de desafío en la oscuridad. No dejaría que mi nombre fuera olvidado. Me senté en la quietud de mi exilio, con la luz de las velas parpadeando frente a mí, proyectando largas sombras sobre los muros de piedra. Las mismas sombras que una vez me habían parecido un santuario, ahora parecían una jaula, oscuras, frías y sofocantes. Las llamas parpadeantes danzaban en el aire tranquilo, pero no calmaban la tormenta que se había arraigado en mi pecho. Una vez creí en la calidez de ese fuego, en los momentos de tranquilidad que pasamos juntos en la habitación donde él me había besado bajo el cielo aterciopelado. Pero esos momentos, esos recuerdos, ahora eran cenizas, esparcidas por el viento. La noticia de su matrimonio se difundió rápidamente, como todos los asuntos reales. La corte lo celebró, lo elogió por su elección, y yo me quedé observando desde la sombra. Pero no fue solo su matrimonio lo que me conmovió. Fueron los votos que pronunció, votos que una vez fueron míos, susurrados en el salón sagrado donde nació nuestro amor. Las promesas que compartieron, las palabras sagradas que sellaron su destino a su lado, fueron las mismas promesas que él me había pronunciado en las silenciosas cámaras del palacio. Había oído los rumores de la corte. La habían llamado la pareja perfecta para él. Habían aplaudido su unión, su futuro, como si fuera inevitable. Nunca supieron la verdad de lo que una vez compartimos. El amor que había sido real, que ardía entre nosotros en momentos de miradas furtivas y caricias prolongadas, era ahora un secreto olvidado en los salones del palacio. Mis dedos se detuvieron en el borde del broche que una vez usé, un pequeño pero preciado emblema de nuestro vínculo, ahora enterrado en los pliegues de mi exilio. Alguna vez lo sentí como el mundo, este pequeño símbolo, lo único que me mantenía atada a la vida que creía tener. Recordé cómo lo había prendido en mi vestido, su toque suave, tierno, cómo había sido su forma de marcarme, de reclamarme ante el mundo. Pero ahora era solo un adorno, un fragmento del pasado que ya no tenía significado. Y entonces, los recuerdos de aquella noche me invadieron, sin que yo los llamara. La habitación donde habíamos compartido secretos, donde nuestro amor había florecido a puerta cerrada, lejos de las miradas de la corte. La cama donde sus dedos una vez acariciaron mi piel, mientras susurrábamos sueños de un futuro que nunca llegó. Aún podía oír el suave murmullo de su voz, las suaves palabras que me prometían la eternidad, el futuro, donde estaría a su lado como reina. Pero esas promesas se habían roto, no en un arrebato dramático, sino en silencio, en los momentos en que él me había dado la espalda, con la mirada ya puesta en ella. El peso de su traición se instaló en mi pecho, más pesado que cualquier corona, que cualquier título. Me habían reemplazado, no porque ella fuera mejor, sino porque era lo que él necesitaba para reclamar el trono. Y ese era un destino del que jamás podría escapar. Su traición estaba escrita en los votos que ella llevaba, en el brillo de la corona que ahora descansaba sobre su cabeza. Estaba en la forma en que permanecía a su lado, con la mano delicadamente colocada sobre su brazo, como si siempre hubiera pertenecido a ese lugar, como si ella siempre hubiera sido la destinada a sentarse a su lado, mientras que yo era olvidada, descartada. La idea me revolvió el estómago, pero no podía apartar la mirada. No podía ignorar la imagen de ellos, el rey y su nueva reina, de pie ante la corte, como si nada hubiera pasado entre nosotros. Los votos que habían intercambiado no eran más que una formalidad, un deber cumplido, pero yo sabía la verdad.
La verdad de lo que habíamos compartido estaba sepultada bajo capas de falsas sonrisas y grandes ceremonias. Y aún así, a pesar de todo, mi corazón todavía temblaba cuando pensaba en él. Me levanté del asiento, con las piernas débiles, el peso del momento presionando mis hombros. La habitación parecía cerrarse. Las paredes se estrechaban mientras caminaba hacia la ventana. La luz de la luna bañaba la tierra afuera, tiñéndolo todo de plata, pero hacía frío. El palacio que una vez fue mi hogar, ahora parecía un recuerdo lejano, un lugar al que ya no pertenecía. Miré fijamente la noche, buscando algo, cualquier cosa, que me trajera paz. Pero solo vi el resplandor lejano del palacio. Las luces que una vez brillaron con calidez, ahora un frío recordatorio de todo lo que había perdido. Las estrellas parecían tan lejanas, distantes e indiferentes, como si también hubieran olvidado mi nombre, mi lugar en este mundo. Cerré los ojos, y el recuerdo de él inundó mi mente una vez más. La forma en que me había mirado, la forma en que me había abrazado como si nada pudiera separarnos. Y en ese momento me pregunté, ¿fue real alguna vez? ¿O simplemente había sido una sombra en su vida? Un fugaz momento de pasión que no tenía cabida en el gran esquema de las cosas. Extendí la mano para tocar el colgante que llevaba en el cuello, el que me había regalado años atrás, pero mis dedos solo rozaron el aire. Lo había perdido. Había perdido lo único que me había mantenido unida a él, a la mujer que había sido. Y sin embargo, en este silencio, comprendí algo. Su traición no me había roto. Me habían destrozado, sí, pero seguía aquí. Seguía de pie sobre las cenizas de mi pasado, y de ellas me alzaría. La verdad de lo que él me había hecho, de lo que ambos me habían hecho. Era dolorosa, pero también liberadora. Me liberó de la jaula que había construido a mi alrededor, la jaula del silencio y la sumisión. Ya no sería un fantasma en su corte. Recuperaría mi voz. Ya no temblaría en las cámaras donde una vez compartimos secretos. La verdad era mía, y ninguna corona podría arrebatármela jamás. El viento frío aullaba a través de las grietas de los muros de piedra. Sus dedos gélidos se colaban por las estrechas ventanas, tirando de la tela de mi capa mientras estaba sentada junto a la chimenea. El calor del fuego era un pobre consuelo contra el frío que se había instalado en mi interior. Un frío que no tenía nada que ver con el clima, y todo que ver con el hombre que una vez amé. Apreté el anillo en la palma de mi mano. Su frío metal presionándome la piel, como un recordatorio de todo lo que me habían arrebatado. El anillo que él había puesto en mi dedo hacía tantos años. El que una vez nos unió. Un símbolo del futuro que habíamos soñado juntos. Un futuro que se había desvanecido, dejando solo las cenizas de promesas rotas. La cámara a mi alrededor estaba en silencio, salvo por el crepitar del fuego y alguna que otra ráfaga de viento exterior. Los grandes salones del palacio, antaño llenos de risas y calidez, ahora parecían un lejano recuerdo. La corte había seguido adelante, la habían coronado, y el trono que una vez fue mío, ahora era suyo. Y yo había sido relegada, olvidada en los fríos vientos del exilio. Volví a mirar el anillo, la sencilla banda de oro ahora deslustrada por el tiempo. Ya no era un símbolo de amor, era un peso, un recordatorio constante de un amor convertido en polvo. Me pregunté si alguna vez pensó en mí, si el eco de mi nombre llegó a sus oídos mientras estaba junto a ella, la mujer que ahora llevaba mi corona. Pensar en él con ella me dolía el corazón de una forma que jamás creí posible. La traición era más afilada que cualquier espada, y se agudizaba con cada día que pasaba. Había pasado tantas noches en este lugar frío y vacío, atrapada en mis pensamientos.
repasando los momentos que me habían traído hasta aquí. Los días previos a su boda habían sido como un sueño, una pesadilla de la que no podía despertar. Lo había visto alejarse, sin que sus ojos buscaran los míos, su tacto cada vez más distante, sus palabras vacías. El hombre que una vez conocí había desaparecido, reemplazado por un rey dispuesto a todo para asegurar su trono. ¿Y yo? Había sido una víctima en esa guerra por el poder. El anillo, que una vez fue símbolo de un futuro compartido, ahora parecía una broma cruel. Las promesas que había hecho, los votos que había susurrado en los momentos de tranquilidad, ahora parecían mentiras. Y había sido una tontería creerlos. Me puse de pie y caminé hacia la ventana, rozando con los dedos la fría piedra de la pared. El mundo exterior era desolador. Los vientos invernales se arremolinaban alrededor del castillo como espíritus inquietos. La nieve había comenzado a caer de nuevo, cubriendo la tierra con un manto blanco. El paisaje era tan frío y vacío como la sensación que me oprimía el pecho. Me habían abandonado en este rincón olvidado del mundo, exiliado no solo del palacio, sino de la vida que había conocido, la vida por la que había luchado, la vida que creía mía. Pero incluso en mi soledad, no podía escapar de sus recuerdos, el recuerdo de su tacto, el recuerdo de las promesas que nos habíamos hecho, el recuerdo de un amor que ardió con tanta intensidad, solo para extinguirse por la ambición y el deber. Mi mirada se posó en el broche que aún reposaba sobre la mesita de madera junto a la ventana. Una reliquia de un tiempo lejano. El broche que una vez adornaba mi vestido. Un regalo suyo. Un símbolo del vínculo que compartíamos. Había sido algo sencillo. No tan grandioso como la corona que le había puesto, pero lo había significado todo para mí. Había significado que me veían, que importaba. Pero ahora era solo otra reliquia de un pasado al que jamás podría regresar. Caminé hacia él, con paso lento, como si el peso del momento me oprimiera. Lo recogí, y el frío metal contra mis dedos me provocó un escalofrío. Estaba deslustrado, igual que el anillo en mi palma, igual que el amor que una vez fue tan brillante y puro. Apreté el broche contra mi pecho, como si de alguna manera ese simple gesto pudiera consolarme. Pero solo me trajo dolor, el escozor de lo que había perdido, de lo que nunca volvería a tener. Al sentarme de nuevo frente al fuego, las llamas titilaban en la chimenea, proyectando sombras largas y ondulantes por la habitación. Me habían exiliado a este lugar, olvidada en los vientos fríos, de un reino que ya no me veía como su futura reina. Me habían descartado, una víctima de la política real, un peón en un juego que ya no podía jugar. Pero incluso en el exilio, incluso en las sombras de la vida que una vez soñé, no me dejaría olvidar. No dejaría que mi historia terminara aquí, en los pasillos fríos y silenciosos donde una vez me prometió la eternidad. El anillo que una vez nos unió ahora era un peso en mi mano, un recordatorio de todo lo perdido, pero no me definiría. El broche tampoco me definiría. No lo permitiría. Resurgiría de las cenizas de esta traición, más fuerte, más decidida que nunca a reclamar lo que era mío. El viento aullaba afuera, pero por dentro yo estaba quieto. No me dejaría conmover por el frío. No dejaría que las sombras me reclamaran. La tormenta afuera rugía como una bestia salvaje. Su furia se estrellaba contra los antiguos muros de piedra del castillo, sacudiendo los cimientos bajo mis pies. El viento aullaba por las rendijas de las ventanas, silbando como un fantasma triste, buscando una forma de entrar. Sin embargo, no era la tormenta exterior la que me inquietaba, sino la que aún me azotaba por dentro.
la tormenta de recuerdos, de lo que había sido y de lo que nunca volvería a ser. Me senté junto al fuego en mi pequeña habitación. Las llamas crepitaban frente a mí, pero el calor del hogar no podía alcanzar la frialdad que se había arraigado en mi corazón. La habitación estaba en silencio. Las sombras de la luz parpadeante de las velas proyectaban formas largas y retorcidas en las paredes. Sentía como si el tiempo se hubiera congelado en este lugar, como si el pasado persistiera aquí, negándose a dejar ir el futuro que una vez creí mío. Volví a sostener el anillo en la mano, el que una vez nos unió. Su promesa estaba frío contra mi piel. Su superficie, antes brillante, ahora estaba deslustrada por el tiempo. Lo giré lentamente entre mis dedos, recordando la sensación que me había dado cuando lo puso en mi dedo, susurrándome promesas para siempre. Ese día parecía tan lejano ahora, como si hubiera pertenecido a alguien más, a alguien olvidado hacía mucho tiempo. La tormenta exterior parecía reflejar mi agitación interior, la furia de las palabras no dichas, el choque de la traición que se había asentado en mi alma como una piedra afilada. Él había tomado su decisión. Ella había llevado la corona que una vez estuvo destinada para mí. Y yo había sido abandonada, una mera sombra en los ojos del hombre que una vez juró amarme por encima de todo. Los vientos aullaban con más fuerza, y el trueno que siguió fue como un redoble de tambor, latiendo al ritmo de mi corazón. Pero por mucho que la tormenta exterior intentara igualar el caos interior, jamás comprendería el peso del silencio que se había instalado a mi alrededor. Me había convertido en una extraña en mi propia vida, exiliada en lo más profundo de mi corazón. Sus votos hacia ella habían destrozado los míos, y ahora, mientras la tormenta azotaba los muros, aún podía oír los tenues ecos de las promesas que hicimos en la oscuridad. Eran esos susurros los que me atormentaban, los que habíamos compartido en secreto, al amparo de la noche. Mientras el resto del mundo dormía, casi podía oír su voz ahora, suave y tranquilizadora, prometiéndome que nada se interpondría entre nosotros, que pasara lo que pasara, siempre me elegiría. Me había besado con tanto fervor esa noche, sus manos acercándome a él, como si pudiera hacer que el mundo desapareciera entre nosotros. Y por un instante le creí. Creí que éramos intocables, que la vida que soñábamos juntos estaba a nuestro alcance. Pero la verdad era más simple que eso. El trono, la corona, el peso del reino, todo se había interpuesto entre nosotros. Él había elegido el deber sobre el amor. La había elegido a ella, a la que podía darle lo que quería, a la que podía darle el poder que necesitaba. Cerré los ojos, intentando bloquear el recuerdo, pero se me pegaba como una segunda piel. Era su aroma, la calidez de su abrazo, el sonido de su voz que una vez me lo prometió todo, ahora teñido de traición. Pensé que el tiempo sanaría la herida. Pensé que con cada día que pasara, me haría más fuerte, que el dolor se desvanecería. Pero no fue así. De hecho, solo se profundizó, convirtiéndose en algo crudo e inquebrantable. Mis dedos se apretaron alrededor del anillo, el frío metal clavándose en mi palma. Era como si intentara recordarme todo lo que había perdido, el hombre que había amado, el futuro que habíamos construido, la vida que se me había escapado entre los dedos como arena. Me puse de pie bruscamente, con un movimiento rápido y brusco, como si pudiera sacudirme los recuerdos. La habitación se sentía demasiado pequeña, demasiado sofocante. Las paredes parecían cerrarse sobre mí y necesitaba alejarme de ellas. Necesitaba escapar del pasado que se había arraigado en este lugar, que se había arraigado en mí.
Me acerqué a la ventana, con la mirada fija en el cielo oscuro, en la tormenta que aún azotaba el exterior. El viento azotaba los árboles. Las ramas se doblaban y retorcían en una danza con la tempestad. Casi podía sentir su furia en los huesos. Y entonces lo vi. Las luces lejanas del palacio, brillando tenuemente en la oscuridad, eran un cruel recordatorio de la vida de la que una vez formé parte, una vida que me habían arrebatado. Las luces parpadeaban, un suave resplandor dorado contra la negrura de la noche, y por un instante creí oírlas. Los susurros de la corte, las risas, el tintineo de las copas. Todo estaba tan lejos. Él estaba con ella ahora, la mujer que había ocupado mi lugar, de pie junto a él como su reina. El recuerdo de sus rostros destelló en mi mente. La forma en que ella le había sonreído. La forma en que él había mirado con algo en sus ojos que una vez estuvo destinado para mí. Me aparté de la ventana con el corazón encogido. La tormenta de afuera no era nada comparada con la que rugía en mi interior. Era una tormenta de pérdida, de traición, de un amor que una vez lo había sido todo, ahora reducido a ecos en la noche. Alcancé el broche que estaba sobre la mesa, recorriendo con los dedos el delicado metal, el diseño que una vez fue un regalo suyo. El broche había sido un símbolo de nuestro vínculo, una joya sencilla y elegante que lo había significado todo para mí. Simbolizaba el futuro en el que una vez creí, pero ahora lo sentía como un peso, otra reliquia de un pasado al que jamás podría regresar. Lo volví a colocar con cuidado sobre la mesa, y mis dedos se posaron sobre él un instante antes de soltarlo. Esto no me definiría. No dejaría que este amor roto me consumiera. Tenía que soltarlo, no solo a él, sino también al sueño destrozado por la ambición y el deber. Me alejé de la ventana, con pasos lentos y pausados. Afuera rugía la tormenta, pero por dentro yo estaba en calma. No dejaría que el pasado me definiera más. Los vientos aullaban a través de las grietas de los muros de piedra, pero yo ya no los escuchaba. La noche nunca se había sentido tan larga. El viento había amainado, dejando el aire quieto y pesado, como si el mundo mismo contuviera la respiración. La luna colgaba baja en el cielo, su luz pálida y distante, proyectando frías sombras sobre la habitación. Me senté junto a la mesita en la esquina de mi habitación. El tenue parpadeo de una vela era la única fuente de luz, su llama temblando contra la oscuridad que se cernía sobre mí. Había una opresión en el silencio, una opresión que se había instalado en lo más profundo de mí, presionando mi pecho, sofocándome. Había pensado que el tiempo sanaría las heridas del pasado, que la distancia entre el palacio y yo mitigaría el dolor de su traición. Pero la verdad era que había subestimado la profundidad del dolor que aún persistía en los lugares donde una vez vivió su amor. El amor que me había prometido, el amor en el que yo había creído. Pero ahora, con el paso de los días, me di cuenta de que su amor nunca había sido de verdad para mí. Siempre había estado enterrado bajo el peso del deber, tras los muros que había construido para proteger el reino. Lo había ocultado de mí, de todos, tras una máscara de obligación, de lealtad a su trono. Había elegido el poder, había elegido el reino por encima de la mujer que había jurado amar. Había roto una promesa que una vez estuvo destinada a nosotros, al futuro que habíamos soñado. ¿Y yo? Me dejaron solo para recoger los pedazos de esa promesa rota, solo para observar cómo ella llevaba la corona que una vez creí que sería mía. Ella, la mujer que él había elegido para estar a su lado. Ella, la mujer que había ocupado mi lugar,
un lugar que nunca se me había permitido conservar. El anillo en mi dedo se sentía más pesado que nunca. Alguna vez había sido un símbolo de nuestro vínculo, una promesa para siempre, pero ahora se sentía como una burla vacía. Había pensado que era todo lo que necesitaba, que el amor que compartíamos perduraría, pero ahora se sentía como una mentira que me había dicho en los momentos de tranquilidad, una mentira que me había convencido de creer. Y durante todo ese tiempo, él nunca había dejado de amarla. Me levanté de la mesa, con las piernas temblorosas, mientras la habitación parecía cerrarse. Las paredes me sofocaban, el silencio, insoportable. No podía respirar, no podía pensar. Cada pensamiento, cada recuerdo de él, de la vida que una vez creí nuestra, me desgarraba. La llama de la vela chisporroteó. Su luz se desvaneció por un breve instante, antes de estabilizarse, proyectando largas sombras que danzaban por la habitación. Alcancé el broche de la mesa. Me temblaban los dedos al recogerlo. Era el broche que me había regalado, el que una vez me marcó como suya, un símbolo de nuestro vínculo, el broche que había lucido con orgullo, el broche que había significado todo para mí. Era algo sencillo, nada extravagante, pero había sido suficiente. Lo había sido todo. Pero ahora, en mi mano, no era más que una reliquia olvidada, un fantasma del amor que una vez fue. Le di vueltas al broche en la mano, recorriendo los bordes con los dedos, y no pude evitar recordar la primera vez que me lo dio. Fue un instante robado entre las exigencias de la corte. Un momento en el que todo se sintió perfecto. Me sonrió con una mirada cálida de cariño y prendió el broche en mi vestido con tanto cariño, susurrando que siempre sería un símbolo nuestro, una promesa de un futuro que solo nosotros podíamos ver. Y ahora, ese futuro se había ido. Se había ido como los suaves susurros de sus palabras que una vez me envolvieron como una manta, ahora silenciados por el peso de su deber, por la corona que había prevalecido sobre todo lo demás. Aún podía oír su voz en mi mente, el sonido de sus promesas, los votos que me había jurado. Pero esos votos, como el broche, habían quedado olvidados. Su amor había quedado sepultado bajo capas de obligación, de política, del trono. Y al salir a la luz la verdad, comprendí que, por mucho que me hubiera amado, nunca había sido suficiente para sobreponerse al peso de la corona. Una lágrima resbaló por mi mejilla, caliente contra la frialdad de mi piel, pero no la sequé. No quería ocultar más mi dolor. Lo había ocultado demasiado tiempo. Lo había enterrado bajo el silencio que me había mantenido a salvo. Pero la seguridad era una mentira que me había impedido afrontar la verdad que ahora había surgido, innegable e implacable. La verdad era que él nunca había podido amarme como yo lo había amado. La verdad era que su amor siempre había estado ligado a algo más grande que nosotros, ligado a un reino que jamás podría abandonar. La verdad era que ella, su reina, siempre había sido la indicada para él, aunque yo había sido a quien él había elegido. Nunca había podido amarme sin el peso de su corona oprimiéndolo. La comprensión me golpeó con la fuerza de un maremoto, y por un momento pensé que me ahogaría. La tormenta de emociones dentro de mí se desató, pero me negué a dejar que me consumiera. No dejaría que su traición me destrozara. No dejaría que me definiera por más tiempo. El amor que le había dado había sido real, pero ya no podía aferrarme a él. Ya no podía fingir que podía salvarnos. Me aparté de la mesa, con la mano aún agarrando el broche, y caminé hacia la ventana. La noche se había calmado. La tormenta por fin había pasado.
Las estrellas sobre mí parecían distantes, frías, indiferentes. Pero ya no me dejaría llevar por el pasado. Ya no permitiría que el peso de su amor, de sus votos rotos, me mantuviera cautiva. Tuve que dejarme ir. Tuve que liberarme. El silencio en la habitación era sofocante. Me oprimía como un ser vivo, envolviéndome el pecho, dificultándome la respiración a cada segundo. El aire estaba cargado con el peso de lo dicho. La verdad pendía entre nosotros como una espada a punto de atacar. Mis dedos se aferraban al borde de la mesa, con los nudillos blancos, mientras intentaba estabilizarme, aferrarme a algo, a cualquier cosa, que pudiera evitar que me derrumbara. Nunca imaginé que llegaría a esto. Nunca imaginé que su traición se expondría ante mí de forma tan cruda, tan imperdonable. Pero aquí estábamos, de pie al borde del precipicio. Las paredes que nos separaban finalmente, abriéndose de par en par, dejando entrar la fría y brutal verdad que había intentado ignorar durante tanto tiempo. Estaba de pie frente a mí, con el rostro tenso por la ira, los ojos oscuros y llenos de algo que no podía identificar. Quizás era arrepentimiento, quizás culpa, pero solo podía ver al hombre que me lo había prometido todo, ahora desmoronándose ante mí. Sus palabras fueron como una bofetada, el agudo dolor de su traición resonando en mi pecho. ¿Sabías lo que era esto, Celeste?, dijo con voz áspera, sus palabras cortando el pesado silencio como una daga. Sabías desde el principio que esto nunca se trató de amor. Siempre se trató de deber, de la corona, del reino. Me estremecí ante sus palabras. El dolor que transmitían me invadió como un veneno. Siempre supe que el deber era lo primero, que el peso de la corona eventualmente eclipsaría cualquier vínculo personal. Pero oírlo despojarse de toda pretensión y exponer la verdad con tanta frialdad, destrozó algo dentro de mí. Su amor, el amor al que me había aferrado, nunca había sido real. Había sido un sueño que había construido en mi mente. Un cuento de hadas tejido con los hilos de mis propias esperanzas y deseos. Y ahora lo veía como lo que era, una mentira. Abrí la boca para hablar, pero las palabras se negaban a salir. ¿Qué podía decir? ¿Cómo podía defenderme de la realidad que él había revelado? Mi silencio siempre había sido mi armadura, el escudo que había usado para protegerme del mundo, de la verdad. Pero ahora, allí frente a él, mi silencio se sentía como lo único que me quedaba. Era a lo único a lo que podía aferrarme, lo único que podía ofrecer ante sus acusaciones. Me dejaste por ella, susurré finalmente, apenas audibles, como si al decirlas se hicieran más reales. La elegiste, no por obligación, sino porque nunca me quisiste. Apretó la mandíbula al oír mis palabras, y su mirada brilló con algo indescifrable. ¿Crees que esto es fácil para mí? Srenia, ¿crees que quería esto? Nunca quise hacerte daño, pero el reino, el trono, son lo primero, siempre. Pude ver la tensión en su rostro, la tensión en sus hombros, mientras luchaba con su propio conflicto interno, y por un breve instante sentí que algo se agitaba en mi interior, algo que casi parecía compasión, pero fue fugaz, desvaneciéndose rápidamente al comprenderlo todo. No había compasión allí, no había perdón, no de mí. Entonces, ¿por qué no me dices la verdad?, pregunté con voz más firme, aunque el dolor en el pecho amenazaba con abrumarme. ¿Por qué esconderte tras falsas promesas? ¿Por qué fingir que teníamos un futuro cuando siempre supiste que ella era tu pareja? Apartó la mirada de la mía, y en ese instante lo vi, la grieta en su armadura,
el breve destello de vulnerabilidad que traspasó los muros que había construido a su alrededor. Pero desapareció tan rápido como había llegado, reemplazado por la fría y firme determinación que lo había impulsado a tomar esta decisión en primer lugar. No podía perderte, admitió, con la voz más suave, pero no menos dolorosa. No podía perder a la única persona que realmente me había visto. Pero al final, no tuve elección. El deber es lo primero, siempre. El peso de sus palabras me impactó. Su irrevocabilidad recorrió todo en lo que alguna vez creí. El deber. El deber era su excusa. El deber siempre había sido su excusa. Y mi mayor error fue pensar que podría ser otra cosa. Siempre supe, en el fondo, que su lealtad estaba con el trono, que la corona era su verdadero amor, su primera y única amante. Pero fui tan insensata como para pensar que mi amor, nuestro amor, podría ser lo suficientemente fuerte y como para trascenderlo. Creí que, juntos, podríamos superarlo todo, pero no pudimos. Mis dedos se apretaron alrededor del broche que una vez fue su regalo, el símbolo de nuestra conexión, la marca de nuestro amor. Ahora lo sentía como un peso en la mano, un símbolo de todo lo que había perdido, de todo lo que se había escurrido entre mis dedos como arena. Quería tirarlo, deshacerme del último rastro de él, pero no podía. Era parte de mí, por mucho que deseara que no lo fuera. No seré tu segunda opción, dije con la voz temblorosa, aunque percibía la fuerza en ella. No seré a quien recurras cuando todo se derrumbe. Has tomado tu decisión. Y ahora tienes que vivir con ella. Dio un paso hacia mí, extendiendo la mano como si quisiera tocarme, consolarme. Pero retrocedí, poniendo distancia entre nosotros. No soportaba sentir su tacto ahora. No después de tanto tiempo traicionándome. Deberías irte, susurré, con el corazón roto al decirlo. Ya me lo has quitado todo. No me quites también mi dignidad. No se movió. Por un instante, sentí que el tiempo se detenía, como si ambos estuviéramos suspendidos en ese instante, ese momento doloroso e inevitable. Luego, lentamente, se dio la vuelta y se alejó, dejándome sola con la verdad. Los muros que nos separaban se habían resquebrajado y no había vuelta atrás. Sus palabras habían destrozado la ilusión que había construido, y mi silencio, antes mi armadura, ahora se sentía como mi única protección contra la verdad. Volví a sentarme, con la mano aún aferrada al broche, mientras las lágrimas finalmente brotaban. La tormenta de afuera no podía compararse con la tempestad que sentía en mi interior. El silencio en mi habitación se había convertido en un viejo amigo, de esos que uno espera incluso cuando oprime el pecho. Era un silencio al que me había acostumbrado en mi exilio, silencioso, sofocante y absorbente. Pero esta noche era diferente. El aire se sentía denso, cargado, como si hubiera estado esperando algo, un momento inevitable que lo cambiara todo. Y supe, sentado allí junto a la luz parpadeante de la vela, que el momento había llegado. Había pasado tantos años ocultándome la verdad, enterrándola en lo más profundo de mí, donde nadie pudiera verla. Había enterrado la verdad de lo que teníamos, lo que creía que aún podíamos tener. Había enterrado la verdad de las promesas que me hizo, promesas que rompió con tanta facilidad cuando el deber y la ambición lo llamaban. Había enterrado mi amor por él, el amor que una vez había sido tan intenso, tan vibrante, pero que ahora se sentía como un dolor que nunca se iba. Pero ahora, mientras la tormenta rugía afuera y las sombras del pasado danzaban a mi alrededor, ya no podía ignorarla. La verdad, que había mantenido enterrada durante tanto tiempo, llamaba a la puerta y estaba lista para ser dicha, estuviera preparada o no.
La puerta de mi habitación crujió al abrirse, un sonido suave que casi fue ahogado por el aullido del viento exterior. No tuve que levantar la vista para saber quién estaba en la puerta. Podía sentir su presencia incluso antes de que entrara, como si el aire mismo hubiera cambiado. Era él, el rey. Entró, cerró la puerta tras él con un suave clic, y por un instante nos quedamos allí en silencio. El silencio que siempre había existido entre nosotros, el que se había construido durante años de palabras no dichas, promesas rotas y vidas destrozadas. El silencio que se había convertido en un muro, alto e inquebrantable, entre nosotros dos. Nunca esperé este momento. No así. No en esta habitación, en este rincón frío y olvidado del mundo, que una vez fue mi prisión. Había imaginado este enfrentamiento en los grandes salones del palacio, rodeado de la atenta mirada de la corte. Pero en cambio, estaba aquí, solos los dos, solos en las sombras. Y lo único entre nosotros era la verdad. Se quedó allí, con la espalda recta, recorriendo la habitación con la mirada como si buscara algo. Una disculpa, quizá, o alguna forma de arreglarlo todo. Pero ya no había nada que arreglar. Ya no. Su mirada finalmente se cruzó con la mía, y lo vi. Un destello en sus ojos. ¿Culpa? ¿Arrepentimiento? Quizás incluso añoranza. Pero fuera lo que fuese, estaba enterrado bajo la fría fachada que había perfeccionado con los años. Celeste, dijo en voz baja, casi vacilante. No vine aquí a causarte más dolor. No hablé. No podía. Sentía un peso enorme en el corazón por todo lo que había guardado durante todos estos años. Las palabras que me moría por decir se me atascaban en la garganta, pero no podía forzarlas a salir. ¿Qué sentido tenía? ¿Qué sentido tenía decir la verdad, ahora que él ya había elegido su camino? ¿Cuándo ya había tomado su decisión? Dio un paso adelante, acortando la distancia entre nosotros, pero no me moví. Me quedé clavada en el sitio, como si esperara que algo cambiara. Pero nada cambió. Ni con él, ni con nosotros. Nunca quise hacerte daño, dijo con la voz cargada de emoción. Pero no tenía otra opción. Tenía que casarme con ella. Era la única manera de asegurar el trono, de proteger todo lo que construimos. Solté una risa suave y sin humor, pero no contenía calidez. ¿Todo nosotros construido? ¿Te refieres a todo? Tú hace tiempo que tomaste tu decisión, y ahora estás aquí para disculparte por ello. Su rostro se tensó, pero no habló. Las palabras flotaban en el aire entre nosotros, pesadas y agudas, y podía sentir su punzada en lo más profundo. Sentía una opresión en el pecho, como si un puño me hubiera apretado el corazón. Me lo prometiste todo, susurré, con la voz apenas audible. Me dijiste que gobernaríamos juntos. Me dijiste que estaríamos juntos en... pasara lo que pasara. Pero mentiste. Y ahora ella lleva la corona. Se sienta a tu lado mientras yo estoy aquí, olvidado. Sus ojos brillaron con algo que podría haber sido culpa, pero ya no lo sabía. Nunca quise que terminara así, dijo, con la voz ronca por la emoción. Pero el deber me llamó. Y yo. La elegiste, interrumpí, alzando la voz. El dolor en mi pecho era insoportable. Elegiste el trono. Elegiste el poder. La elegiste a ella. Y me dejaste atrás. No te atrevas a decirme que fue por deber. Siempre se trató de lo que querías. Las palabras quedaron suspendidas en el aire, pesadas y sofocantes. El silencio entre nosotros se prolongó. La tensión era tan densa que podía cortar con un cuchillo. Abrió la boca como para responder, pero no quería oírlo. No quería oírlo justificar las decisiones que había tomado. Ya había oído suficientes excusas. Ya había oído suficientes mentiras. Cogí el broche que estaba sobre la mesa.
el que me había regalado hacía tantos años, y lo di vueltas entre mis dedos. El frío metal se sentía como una herida en mi piel, un símbolo de todo lo que me habían arrebatado. El broche había sido una prenda de nuestro amor, de las promesas que me había hecho, pero ahora era solo un objeto, un recordatorio de lo que nunca podría volver a ser. No necesito tus disculpas, dije con voz firme, aunque el corazón se me rompía con cada palabra. No necesito que me des explicaciones. La verdad ya está clara para mí. La elegiste. Y ahora tienes que vivir con esa decisión. Sentía cómo las paredes se cerraban a nuestro alrededor. El peso del momento nos oprimía a ambos. Se acercó, pero no me moví. Sus ojos me buscaban, como si buscara algo, alguna forma de deshacer lo hecho. Pero era demasiado tarde. La puerta ya se había cerrado tras él. Ya no había vuelta atrás. Lo siento, susurró. Las palabras apenas fueron más que un suspiro, como si fueran para los dos, pero no las oí. No quería oírlas. Y mientras estaba allí, con el broche en la mano, supe que nada de lo que dijera podría cambiar la verdad. El silencio entre nosotros se había roto, y con él, todo, en lo que una vez creí. El palacio siempre me había parecido un laberinto. Sus pasillos se extendían interminablemente ante mí, serpenteando con recuerdos de lo que fue y lo que podría haber sido. Pero ahora, al recorrerlos de nuevo, era diferente. El aire aún cargaba con el peso del pasado, pero ya no me sentía perdido en su sombra. Había caminado por estos pasillos antes, y a cada paso yo mismo había sido una sombra, envuelto en silencio, oculto del mundo. Pero hoy no. La corona que había llevado ya no era suya, no como yo alguna vez pensé que sería. No, esa corona, como tantas cosas, era un símbolo de algo que ya no tenía poder sobre mí. Ya no tenía cautiva mi alma, pues bajo ella, mi alma había renacido. Su peso, antes insoportable, ahora se sentía como la marca de una mujer que había resurgido de las cenizas de la traición. La corona era mía, no por un título, sino porque la había ganado en la tormenta que yo misma había creado. Me detuve al pie de la gran escalera, con el eco familiar de mis pasos, llenando el aire mientras ascendía lentamente. Cada paso era como una reivindicación, una victoria que nadie podría arrebatarme. La corte se había reunido. Los susurros de sus conversaciones se acallaron al verme acercarme. Los murmullos y las miradas no me inmutaron esta vez. No necesitaba su aprobación. La única aprobación que necesitaba era la mía. Las pesadas puertas de la sala del trono se alzaban ante mí. Un recordatorio de todo lo que había perdido y de todo lo que había ganado. Alguna vez temí ese lugar. El lugar donde él estuvo a su lado. El lugar donde mi corazón se hizo añicos y el peso de su traición casi me destrozó. Pero ahora caminaba hacia él con la cabeza bien alta. Las puertas se abrieron ante mí, y al entrar en la sala, sentí que el pasado se desvanecía. El rey estaba sentado en el trono, con una postura rígida y un rostro indescifrable. Ella estaba de pie a su lado, la reina que siempre había anhelado ser, pero en cuanto entré en la habitación, pude ver un destello de incertidumbre en sus ojos. La misma incertidumbre que me había llenado el corazón al verla arrebatar lo que me habían prometido. Pero ahora, el mundo había cambiado. Y yo también. Me acerqué al trono. El peso de la corona en mi frente me recordaba el viaje que me había traído hasta aquí, los pasos que había dado, las batallas que había librado, contra él, contra el reino, pero sobre todo, contra mí mismo. Había sido un peón en su juego, pero ya no. Había jugado su juego, sí, pero ahora era yo quien controlaba el tablero. Los ojos del rey
se encontraron con los míos, y vi un destello de reconocimiento en ellos. Se puso de pie, con movimientos lentos y pausados, como si no supiera qué decir. Pero ya no necesitaba sus palabras. No necesitaba sus disculpas. Lo que necesitaba era reclamar por fin lo que era mío. No el trono, ni la corona, sino mi propio corazón. Y no permitiría que él, ni nadie más, me lo arrebatara de nuevo. «Has vuelto», dijo, con una mezcla de sorpresa y algo más en la voz. ¿Arrepentimiento? ¿Anhelo? Quizás incluso culpa. Pero ya no me interesaba interpretarlo. «Sí», respondí con voz firme y resuelta. «Pero no para ti». El silencio en la habitación era denso, pesado, mientras la verdad de mis palabras flotaba en el aire. Ella se tensó junto a él, entrecerrando los ojos con algo que solo podía llamar miedo. Miedo de no poder seguir aferrada a la corona, de que el reino por el que tanto había luchado se le escapara de las manos. Di un paso adelante, sin apartar la mirada de él ni de ella. Esta ya no era mi batalla contra ellos, era solo mía. El poder que ejercían sobre mí se desmoronó en el momento en que dejé atrás el pasado. «Vine por lo que es mío», dije con voz clara, nítida como el eco de las palabras. «El trono de mi propio corazón». El rey abrió la boca como para responder, pero lo silencié con la mirada. No quedaba nada que decir. Ya no. Su silencio, sus promesas incumplidas. Nada importaba en ese momento. El reino ya no me tenía, prisionera, ni su amor. Había sido una prisión, una jaula dorada de expectativas y falsas esperanzas. Pero ya no. Me había liberado de ella. «¿Crees?», se burló, dando un paso adelante, «que puedes entrar aquí y tomar lo que es mío». Sus palabras cortaron el aire, pero no me inmuté. Ella no tenía derecho a este reino, no como yo. Había llevado la corona, sí, pero nunca había sido suya. No era más que una figura sustitutiva, una mujer que había ocupado mi lugar cuando yo estaba demasiado destrozado para luchar. «Creo que he tomado lo que siempre fue mío», respondí con voz firme, con la determinación ardiendo en mi pecho. «Podrás llevar la corona, pero nunca será tuya. Siempre has sido tú quien se doblegó a la voluntad del rey, pero yo...». Dejé que las palabras flotaran en el aire, pesadas y definitivas. «Yo soy quien gobernará con mi propio corazón». El rey permaneció inmóvil, sus ojos escrutándome. Pero vi un destello de comprensión. Ahora sabía, como yo, que la decisión que había tomado hacía tanto tiempo nos había traído hasta aquí. Había elegido el trono, y al hacerlo, había perdido todo lo que realmente importaba. Una vez creí que podía amarme, pero el amor nunca había sido suficiente para unirlo a mí. La corona siempre había sido lo primero. Con una última mirada a la reina, que ahora permanecía inmóvil, les di la espalda. Este era mi momento, no el de ellos. La corte observaba en un silencio atónito mientras caminaba hacia el trono, con pasos seguros y una determinación inquebrantable. El peso de la corona en mi cabeza se sentía como un renacimiento, no como una carga. Había pasado tanto tiempo en el exilio, tanto tiempo perdido en las sombras de la vida, que una vez soñé. Pero ahora, de pie ante ellos, sabía que este era mi lugar, no a la sombra de su reino, sino en el centro del mío. Me senté en el trono, sin apartar la mirada del rey, y sonreí, no con amargura ni con arrepentimiento, sino con el poder de alguien que finalmente había reclamado su lugar en el mundo. Ya no era un peón, era una reina por derecho propio. Y este reino, este trono, esta corona, era mío para gobernarlo.